Puilano sarik jorani joto chini hani tibra sarokno belai hambai kaisa hingkai जों tini press meet khainani phaimani nangman hingkai mose thanai 16 tarik 12 March 2021 बृहस्पतिबारनि salo khumulungo kaisa Women's Day hini palayoi je TPF ni program o program o kaisa bubagrano je hanang pinang khaimani bahaike hindi kaisa bubagra hingkai hani bubagra kintu bo hingka patal kaina je thanjani mari hini je saitongmani abo thanjani mari hingkai tini bubagrano bahaikai bo ati hanang pinang khaina ka bini je adong rok bo kaisa hani malik bono se bubagra go back product go back hino hai kintu obo hai hingkai saglak pk medom nung je sakai pano nung nini o je khuk sitra bo khuk sitra je hinma rokno nung abono rosai mana hanai te kaisa je ajaga o de nung sangnang ya khungnang ya je nini leader rokno ti khari mani obono belaino sung selengo te kaisa hingkai je adino program o je nongni je leader rok aro da ruwa tei latha tei jengmani kaisa abo जों je wansugo chini hani lukrok abo kaisa nongni agini hochen plan o plan no tei no norok bubagra no khainani ete khainani kha kintu ba जों tipra motha nasik tonglak bubagra ni je mokolni muktui o mokolni mukti hunani bagai chini tipra sarok tabuk kha thanjakai bwchalaijak a jagao nung jodi kebengoi bubagra non jemon etek rok khainani jodi nung thanga hangkai जोंहा हानियाव नासिक तंग्लाक te kaisa Bangladeshi dalal hini nung je bubagrano himani je nongni adong rok jaro hinlaimani Bangladeshi dalal sobo Bangladeshi dalal abo chini hani lukrok jotono srai ge nukjak nung kaisa hani malik no nung Bangladeshi dalal hangkai nung se asolba Bangladeshi dalal ble nung thanjani marina hamjaka hangkai nung bubagrano nung bubagra hinmani khamu naidi buini dofani borok si bubagrano bubagra hindongo nung nijini dofani ingoi nung tini bubagrano bubagra hiya direct bumungko nung product hinoi kintu nung obono jodi rosaina haya hangkai tipra motha ahino nasik tonglak जों jotono aboni bagai जों प्रतिबाद khainai nung jodi no obono immediately rosaina hade niya khai जों nangkha hangkai tebo andolon kotoro thanai जों gojangai babeno saitongo nung dati abono rosaina hade asu sawaino ani o press meet muthagika।